ça va, arrête. C'est moi, Bill, c'est moi, Henri. Vieille bourrique, t'as failli tuer mon cheval. Qu'est-ce que t'as râlé, hein? T'as perdu ton sens de l'humour? Oh, je joue plus à ça, je suis trop vieux. Va au diable. Ah, merde. Crénom de Dieu. Non, je croyais qu'on t'avait tonsuré quelque part en Louisiane. Non, tu vois, d'ailleurs, je ne donne pas mon scalp à n'importe qui. Wouh! T'as chassé à la trappe, on dirait. Dans quel coin? À Psoroka et au Stone. Et toi, d'où tu arrives comme ça? Je me suis installé à la colonie. Là, je reviens de Saint-Louis. T'as vu des empreintes? Ça grouille. Une troupe de guerriers Blackfoot. Ils s'agitent dans le coin. Non, c'est des Crows. J'ai vu l'empreinte de leurs mocassins. Depuis 8 jours, ils essaient de me voler mes chevaux. Tu te trompes, c'est des Blackfoot. Des Crows, j'en suis sûr. Blackfoot, j'ai vu les traces. Je sais lire, bon Dieu. Combien se paye le castor à Saint-Louis? 5 $. Quoi? 5 $? Ça, les poules auront un râtelier. Ça, je peux te l'assurer avant que je vende mes peaux à 5 $. Et combien à Taos? C'est pareil. D'où tu sors? Tu vas plus du tout au rendez-vous des trappeurs? Pas depuis 2 ou 3 hivers, non. Tu y vas, là? Ben, tu parles. J'ai soif de whisky. Si j'ai pas un tonneau de whisky très bientôt, je crève. J'irai bien au rendez-vous, moi aussi, si tu veux. Ça ne t'ennuie pas que je t'accompagne? Avec plaisir. J'ai besoin d'un compagnon qui tire juste s'il faut se battre contre les Blackfoot. Les Crows. Blackfoot, bon Dieu de merde! T'as du tabac? Ah bah, je crois. Envoie une chic. Voilà, tiens. Attends. Ah, sans rancune, vieille taupe. Ah! Merde! Sans rancune. Ah! Fils de pute! Et le bison des hauts plateaux? Maigrichon, hein. Ces salauds de ponies continuent à les tuer pour leur peau en laissant la viande pourrir au soleil. Qu'est-ce qu'il fait, Bridger? Paraît qu'il est à Santa Fe. Fait l'éclaireur pour des Mexicos. Monsieur Frapp! Oh! Mon Dieu, monsieur Frapp! Où t'étais, grand couillon? Moi? Eh bien, j'ai supposé que vous alliez descendre la rivière. T'as supposé? T'es un sacré bon Dieu de suppositoire. J'ai cru que t'étais perdu. Ça ne vous est jamais arrivé, ça? Je me suis paumé une fois ou deux, mais jamais perdu. Ça, c'est Bill Tyler. C'est de cette façon que vous utilisez votre pétoire? Ça, c'est Nat Wyatt. C'est un marchand. Il vend de la glace pilée. De la glace? Je dois le conduire au rendez-vous. Je suis en route pour l'Oregon, monsieur Tyler. Je vais exporter des saumons dans des barils. Des saumons? Le whisky vous attend au rendez-vous. J'ai de l'étouffe dans la gorge. Et comment tu vas porter tes barils à travers les Rocheuses? Dans des chariots. Je vais Des rejoindre... chariots, ça ne roule Je vais pas dans la rejoindre un montagne. train d'émigrants, rendez-vous. Des émigrants? Ah! Des émigrants. Des émigrants. C'est la terre promise, là-bas. Qu'est-ce qu'on peut bien aller foutre en Oregon? Construire, faire du commerce, travailler la terre, élever du bétail. On ne peut rien travailler en Oregon. Il ne pousse jamais rien par là. Je te l'ai dit. Mais tu n'écoutes pas. Croyez-moi, Imbécile. mais croyez-moi, monsieur Tyler, un jour, il y aura une route qui traversera le continent mon jusqu'en Oregon. cul. C'est un empire qui naît, vierge, sans Eh, entrave. Henri, passe-moi la chic, tu veux. C'est une terre Mon qui Dieu. offre des occasions illimitées. Merde. Ça ne va pas? Si ça va pas, tu le vois bien que ça va pas, non? Ah ben non, je ne vois rien. Tu vois rien parce qu'il y a rien. Pourquoi, il y avait quelque chose? Et c'est ce foutu rendez-vous qui n'est pas là. Qu'est-ce que ça dit? Ce que je sais, moi. Tiens, dis-le, vas-y. Amenez-vous à Popo Agui beaucoup de whisky et de femmes blanches. Popo Agui? Ah, non, j'y crois pas. T'y crois ou pas, bah, ils sont des femmes blanches, non? C'est de l'autre côté du partage des eaux. Au diable vos verres. Bah, tu voudrais tout de même pas qu'ils emmènent toutes ces femmes blanches à travers les montagnes rocheuses? Dix ans que les marchands viennent au rendez-vous dans la montagne.
Maintenant qu'ils ont les femmes blanches, ils ne quittent pas la prairie. Oh, merde! Bientôt, on devra coltiner nos fourrures jusqu'à Saint-Louis. Dis donc, qu'est-ce que tu comptes faire de ces Blackfoot qui nous suivent depuis ce matin? C'est des crozes. C'est des Blackfoot, je connais bien les Blackfoot, je les sens à 10 kilomètres, moi. Eh ben, tu dois avoir le nez plein de crottes de cheval parce que c'est des crozes. Ils ne nous tracasseront pas. Et il faudra surveiller les chevaux. Les crozes sont pas méchants. J'ai passé 2 hivers avec eux dans la Psoroka. Fie-toi à leur honneur, tu ne risques rien. Fie-toi à leur honneur et tu y laisseras ton caleçon, en plus. Dis donc, Henri, on dit que t'as fait un magot dans ce misérable métier. Ouais, j'ai chargé de la marchandise à Saint-Louis, coupé mon whisky et gonflé les prix, puis je suis allé vendre mes castors. Ouais. Et après? J'ai été nettoyé. Il est reparti et a tout vendu à Fontenelle. On y reviendra au castor. Regarde ces peaux si elles sont belles. Faut dire qu'il t'a fallu 3 ans, non? Je pense à l'époque où on en capturait autant en une saison. Et tu verras ce que Fontenelle te donnera pour tes peaux quand on sera au rendez-vous. Au diable, Fontenelle. Je suis un trappeur indépendant. Je vendrai mes peaux à celui qui me les paiera le plus cher. Eh ben, t'as pas de chance, mon gaillard. Fontenelle est le seul marchand cette année. Attention! Qu'est-ce que c'est ce bruit? Quoi? J'ai entendu quelque chose. Tu entends toujours des choses depuis qu'on a pris la route, toi. Chut. T'as entendu, Tyler? Je vous l'ai dit. La ferme! T'entends? Je vous dis qu'il y a quelque chose par là-bas. Bien sûr qu'il y a quelque chose par là. Il y a toujours quelque chose par là. Il y a des lapins, il y a des ratons laveurs, il y a des chevreuils. Des fois, il n'y a que tes propres chevaux. Ça recommence. Assieds-toi, citadin. Des Blackfoot! Garez vos tignasses! C'est des crozes. Garde ta propre tignasse. Mais bon Dieu, qu'est-ce que tu fais? On va pas rester couché là. Tu veux nous faire égorger? Ces salauds de Blackfoot cherchent à voler mes mules! À mon avis, ils te rendraient un sacré service. Écoute, les crozes nous ont repérés depuis une demi-heure. Ils sont au moins une vingtaine. Merde, dans le temps, à 10 contre 1, le trappeur était gagnant. 7 contre. Toi, tu sais pas compter. Je veux pas rester couché là et laisser ces sauvages nous enfiler comme une balle. Si tu sors de ton trou maintenant, tu perdras la moitié de tes chevaux et tous tes cheveux. Et les miens, je me les garde. Debout! Qu'est-ce qu'il prend? Allez, réveillez-vous. Voilà vos canassons. On les scelle et on file. Mais comment vous les avez repris? Et je les ai revolés. Dépêchons, il va faire chaud. C'est chat furieux. Un filou, je le connais depuis longtemps. Blackfoot? Je t'avais pas dit que c'était des crozes, non? Sacré bon Dieu d'imbécile. Qu'est-ce qu'il veut? Il veut les sacrés bons dieux de chevaux. Qu'est-ce que tu crois qu'il veut? Il dit fumer, calumet, amical et partir. Et mon cul. Tu peux venir, chat furieux. Alors, qu'est-ce que je fais? Accroche-toi à ton mousqueton et ne les quitte pas des yeux. T'as compris? Le diable l'emporte. Commence ta pala, mon chat furieux. Tyler, ton cœur est noir.
Tu as volé les chevaux le premier, tu le sais. J'ai beaucoup de braves derrière moi. Jeunes, solides. Ils pourraient t'égorger. Tiens tes braves genoux en main ou je leur fais la tonsure. Mais c'est toi qui as volé nos chevaux l'hiver dernier. C'était ceux que tu m'avais volés en automne. J'avais envie de t'enlever ton troupeau entier. Tyler, donne-nous à présent. Et nous allons en paix. Tu iras dans la crotte de chien, couille molle. Je commence à en avoir plein le cul. Alors nous prenons les chevaux. Bon, d'accord, mais après la bagarre. Tu parles avec la langue d'une fille. Tu manges la fiente des vaches blanches. Il était supposé qu'il y aura de la bagarre. Je t'avais dit qu'il y avait du Blackfoot dans le coin, bordel! Tu avais raison. Ouvre l'œil, fiston. Rochard, petit Rochard. Rochard, je te dis, bordel. Dès qu'un ou deux de ces sauvages se fait tuer, les autres n'ont plus envie de se battre. Chien de grosse, je fiente sur la sépulture de vos ancêtres. Rose et Blackfoot ne s'entendent pas, on dirait. Les Blackfoot ne s'entendent avec personne. Je les ai vus écorcher la peau d'un blanc lamelle par lamelle, une fois. Blackfoot! Venez vous battre! Vous battre et crever! Chat furieux, maintenant arrête de hurler et fais venir tes braves. Homme sans testicules! Tu sais, t'as été très bien pour un novice. Je viens de recevoir une flèche. Oui, ça se voit. Attends, bouge pas. Non, non. Et je vais pas te tuer, mon Dieu. T'as de la veine, elle est pas empoisonnée. Juste attends, hein, face d'œuf. Les Crows sont les plus forts! Tu devrais te contenter de voler des chevaux. Eux, au moins, ils te portent. Vous l'avez tué? C'est elle qui m'aurait tué. Tu t'es collé un joli sac d'emmerde sur le dos. Mais qu'est-ce que je pouvais faire? Les Crows l'auraient transformé en chair à saucisse.
Elle est morte, monsieur Tyler. Si tu as envie de foutre le camp, sois un peu plus intelligente. Prends au moins la bonne route, parce que le chat furieux ne va pas tarder à revenir avec un paquet de scalps. Et il ne fera pas de manière pour décoller ta jolie tignasse. Oui, excusez-moi. Ah oui, un vrai sac d'emmerde. Combien tu vas encore tuer? Nous avons toujours combattu les grosses. Pas pour des squaws. Laisse aller la fille, car pour toi, elle n'est rien. Elle est ma femme. Tu la traites comme une chienne de prairie. Ce n'est pas pour la fille que je me bats. Je combats les longs couteaux, les faces chevelues. Ils viennent, de plus en plus nombreux. Si on ne les arrête pas, il n'y aura plus de gibier pour la chasse. Ni de terre. Il ne nous restera rien. Il faut que nous essayions de faire la paix avec eux. Et du commerce. Ils méprisent notre terre. Ils détruisent nos familles de castors. Et nos troupeaux de bisons. Le visage pâle, à barbe grise. Il ouvre la voie à beaucoup d'autres. Mais jamais il n'aura la fille. Il n'aura plus jamais rien qui appartienne à notre peuple. Tu es une Blackfoot. Je suis venue d'un autre village. Mon père m'a vendu à Œil d'Aigle. Un fusil, un cheval. Esclave. Femme. Pareil. Œil d'aigle. Il te bat quelquefois, non? Où est-ce que tu as appris notre langue? À Fort Mackenzie. L'été, on va vendre les peaux de castor. Tu as bien appris. Je reste avec toi. Non. Tu iras ton chemin. Je ne retournerai pas chez Œil d'Aigle. Petite teigne. Tu resteras jusqu'au rendez-vous des trappeurs, mais quand ce sera fini, tu t'en iras. Je me suis accoquiné avec une squaw pendant 6 ans. Jamais vu une garce aussi portée sur les fanfreluches. Toujours à réclamer des pattes de vermillon, des perles bleues, des miroirs, des colifichets. Couchant avec le premier mâle qui passait. Elle était belle, la salope. Ton nom, c'est quoi? Moineau bleu. Tu t'en iras si je te l'ordonne.
10 contre 1. Oh, désolé. C'est ma faute, monsieur. Accident. Oui, on m'a sevré au sang de vipère. Ma maman était une louve et mon père le plus féroce des grizzlies. $3. 3 $? Écoute-moi, Fontenelle, ce castor, tu ne vas quand même pas me dire que ça ne vaut que 3 $. Allons. Tu t'appelles fouille, regarde. 3 $. Mais ça, c'est de la peau à 5 $ où le diable m'emporte. 3 $, ça me paraît raisonnable. Qu'est-ce que vous faites? Oh, 3 $, c'est tout ce que je donne. Si tu as du bison en poil, je t'en donne 20 $ la peau complète par contre. J'aurais jamais cru qu'un jour le castor paierait moins qu'une saloperie de bison. Tu le voles comme dans un bois, Fontenelle. C'est vrai ça, jamais vu un égorgeur pareil. Acceptez ce qu'on vous donne, car la saison prochaine, vous ne pourrez plus en vendre du castor. Au train où les choses vont, c'est peut-être votre dernier rendez-vous. Ça veut dire? La soie. C'est quoi? La soie, les chapeaux. On ne fait plus les toques en castor, Bill. La mode à Londres aujourd'hui, c'est la soie. Chérie. Tu ne peux pas avoir des vaches grasses toute ta vie. J'attendais que ça vienne, moi. Pas mort le castor, crois-moi. En réalité, il semble raisonnable que s'il n'y a pas de soie. demande... Mais qu'est-ce que c'est que ce truc-là, la soie? Oh là, t'es un vrai ignorant. La soie, c'est fait avec des limaces. Ah non, papa. Les Blackfoot, Merde. les Blackfoot. Ils nous ont retrouvés. Non, c'est les Crows, non la pétard. Tu devrais déjà le savoir. Ça, c'est les Indiens de la tribu de ventre de fer. Pour la frime, ils sont très forts, ces salauds. Ça part le diable, c'est pur sang fougueux. Lui et moi, on a fait les 400 coups dans l'Ouest en 23. C'est un fou, un brave et un sorcier. Eh, pur sang fougueux. Laissez-moi passer. Alors, écartez-nous. Laissez-le passer, bon Dieu, c'est son ami. Pur sang fougueux, où étais-tu tout ce temps? Tiens, un vieux sorcier avale une gorgée. L'eau du diable. I'm bound away. Plus méchant qu'avec un tisonnier rouge dans le fond. Ah non, mais
vais vous dire ce qu'il y a. Ventre de fer t'aidera sûrement. Il connaît les castors comme ses enfants. Mon Dieu, je croyais qu'il était mort. Il a survécu à Setsko. L'hiver dernier, il a eu un fils. Dis donc, qu'est-ce qu'il y a dans ton calumet? Nick. On dirait de la crotte de buffle. C'en est. Ma dernière nuit, rien ne me fera mal. Ventre de fer. Ventre de fer. C'est moi, Tyler. Quel âge il a aujourd'hui? 110 ans. Peut-être plus. Regarde ça. C'est une armure espagnole? Oui. C'est Bill. Ventre de fer, c'est moi. C'est Bill Tyler. Bill Tyler. Oui. C'est moi. Bill Tyler. En personne, oui. Je croyais que tu étais mort. Celui qui court avec le vent. Parle selon ton cœur. Le castor est devenu très rare, ventre de fer. Et ce fontenelle de malheur nous en donne presque une misère. Quoi? L'équipement est hors de prix. Le vermillon, les perles, les lames d'écorchoir et le reste deviennent plus chers d'année en année. La fourrure, on dit que c'est fini pour toujours. Qu'on ne verra plus briller le castor. Je suis vieux, Bill Tyler. Moi, partir. Partir avec les castors. Mais que diable, ventre de fer? Tous les castors n'ont pas été capturés. Dans la montagne qui surplombe la rivière des vents, Tyler, il y a une vallée. La chaîne de la rivière des vents. C'est la terre de nos ennemis, les Blackfoot. Ils ont le cœur mauvais, les yeux piqués de points de sang. Le castor abonde à cet endroit. N'est-ce pas? Non. Oh oui, sûrement. Les Blackfoot interdisent cette région depuis des années. Les castors doivent y être si nombreux qu'il suffira de les assommer sur la berge. C'est logique. Ventre de fer. Là-haut, dans la montagne, il y a une vallée. Elle est gardée jalousement par les Blackfoot. Il y a des castors par milliers, comme les étoiles dans le ciel. Oui, tu l'as déjà dit. Mais la montagne des vents, c'est très grand. Hein. As-tu d'autres détails? Mes lèvres n'ont plus de mots. Ventre de fer. Tu reconnaîtras la vallée quand tu la trouveras. Le diable t'emporte, moineau bleu. Tu devais partir. Je t'ai laissé des provisions, non? Tu sais, j'en ai marre. Et moi quoi? À présent qu'elle t'a mis en train, tu vas pouvoir la sauter. Tu devras faire gaffe, Billy, elle va te scalper la garce. Pourquoi tu me tapes dessus? Parce que tu m'as menti. Tu devrais rentrer chez toi, comme je te l'ai ordonné. Tu ne me l'as pas encore ordonné. Veux-tu rentrer chez toi, moineau bleu? Je ne veux pas rentrer chez moi, tu m'entends? Mon Dieu, quel bourrique! C'est la coutume de mon peuple. Je ne veux pas te quitter. Ton peuple a les coutumes? Par le diable. Elle est mignonne, Billy Tyler. Jamais de ma vie j'ai entendu parler d'une pareille coutume. Si Tyler ne veut pas de toi, ma jolie, alors je t'adopte. Va, tu subiras ma coutume. Pourquoi tu veux chevaucher avec moi? Je ne sais pas où aller. Hé, Tyler, tu me la donnes, ta pute? Hein? Moi, j'ai pas peur d'elle. Elle me les cachera pas. Excuse-moi.
Ah, l'Acadien, t'as tort de le mettre en pétard. Il te bouffera en moins de 2, tiens, tu vois. Eh bien, je vous remercie, messieurs. Viens donc faire le trappeur. Tu devrais faire un métier respectable au lieu de t'accrocher à cette procession de chariots. C'est une caravane de chariots. Hé! On va défricher l'Oregon, monsieur Tyler. Vous ne passerez pas la rivière du Serpent. Ça ne grimpe pas les montagnes, ces carrioles. Tu parles d'un pèlerin. Quel connard. Allez. Garde à ce que je vois. La garder, pas le choix. Ah, elle a de la santé, en tout cas. Ça oui. Elle t'a foutu une trempe. Ce qu'il faut entendre. Elle a de la santé. Allez. Tu n'attraperas rien par ici, à part des rhumatismes. Demain matin, on ira plus loin. Il n'y a rien dans ce coin. Je la vois d'ici. Toute une vallée grouillant de castors qui se battent pour camper dans tes pièges. Prends-moi, te prends-moi. remercie. Je les entends d'ici. Le paradis des castors ne va pas être facile à trouver, c'est normal. T'as vu des empreintes? Les empreintes de castors, il n'y en a pas lourd. J'ai pas dit des empreintes de castors. Ah, Blackfoot. Je les repère rien qu'à leur odeur. Sans te vexer, moi non plus. Elle aussi les repère, les Blackfoot. C'est rien de particulier, une impression. Mon peuple est venu plusieurs fois. T'étais déjà venu ici avant? Beaucoup de fois. Pourquoi tu nous l'as caché? Tu n'as rien demandé. Cette vallée des castors, tu sais où elle se trouve? Mon peuple empêchait les autres tribus de la découvrir. Il disait que les fourrures étaient belles, brillantes et soyeuses. Bon Dieu, où elle est? Je l'ignore, je ne me souviens pas. Mais comment tu ne te souviens pas? T'as vécu ici depuis que Ça t'étais suffit, gosse. Henri. Elle te dit qu'elle ne sait rien. Ce n'était qu'une légende. Oh, alors là. Où t'étais? Piège.
T'as vu des traces d'Indiens? Oh, quelques-unes. Tu crois qu'ils reviendront? Pas ceux qui sont frottés à moi. Je vois que t'es sur les rotules, Bill. Tu dois être trop vieux pour la montagne. T'as plus le souffle. Ça se peut bien, oui. Ah. Ça se peut. Les Indiens! Les Indiens, bordel de merde! Les Blackfoot volent mes mules! À ta place, je les laisserai partir avec. Après tout, c'est toi qui montais la garde. Ce sont des salauds! Ils m'ont pris en traître! C'est comme ça qu'ils gagnent leur vie. Œil d'aigle. C'est lui? Non. Tu crois qu'il t'a vu? Ils ont dû traverser ici. Ça doit être à mi-chemin des Trois Fous. Moineau bleu! Moineau! J'ai cru qu'il t'avait tué. Œil d'aigle va nous traquer. Il veut ta mort, il essaie, il brûle de... Où est Henri?
Bon Dieu. Moineau bleu. Mais oui, ma chemise. Tu devais la recoudre. Elle est tellement usée déjà que... Mais qu'est-ce que... Ah, ça alors... Un grand luxe. C'est vrai, c'est le grand luxe. Elle appartient à notre nation. Elle est à moi. Va avec lui. Je reste avec toi. Si tu restes, tu mourras. Je reste. Oui, moineau bleu. Le long couteau est rapide à la course? Pourquoi rapide à la course? Ce n'était pas à moi de décider. Le conseil des anciens est un conseil de squaw. La médecine des visages pâles a brisé nos forces. Nous mourrons comme des rats au fort Mackenzie. Tu parles de la vérole? Nous faisons du troc là-bas, et notre visage se couvre de pourriture. Les loups eux-mêmes s'éloignent devant nous. C'est une médecine étrange. La médecine du mal. Et nous sommes impuissants devant elle. Mais nous deux, on se ressemble.
Quelques passages du soleil et nous ne serons plus. Nos ossements blanchiront avec ceux des bisons dans la prairie. Mais nos peuples se souviendront. Demain, tu verras ton dernier lever de soleil. Où est Moineau Bleu? Elle est morte. Va. Il a disparu.
Tu continues à le chasser. Jamais un homme n'a survécu dans les chutes funestes. Il est mort. J'ai survécu, moi. Quand son scalp séchera dans ma tente. Quand sa tête saignera sur mon javelot. Alors, il sera mort. L'hiver sera là bientôt. Moineau bleu, va, apporte du bois. Il n'y a plus de nourriture. Il faut déplacer le village. La neige qui tombera effacera ses traces. Je n'ai pas besoin de ces traces. Nous déplacerons le village avant que la neige tombe. Ensuite, je le traquerai. Il n'y a qu'un refuge où il puisse s'abriter. C'est le village Cross de Ventre de Fer. Allez! Lâchez ça! Tu as peint ton visage pour la chasse? Pour cette chasse, oui. Hey, hey.
Je vais mourir. Il n'y a plus rien. J'ai faim, moi aussi. Je suis pur sang fougueux. Je refuse de mourir en esclave. Pur sang fougueux. Tu connais Bill Tyler? Il nous a parlé de toi. Bill Tyler est mon ami. Tu l'as vu? Il était dans ton village? Non. Il a échappé à Udaigle avant l'hiver. Peut-être il est mort. Non! Je sais qu'il est encore en vie. Peut-être il va au nord. Dans les collines d'eau chaude. Beaucoup de trappeurs y prennent leur quartier d'hiver. Tyler m'a choisi comme compagne. Je t'apporterai encore à manger. On a mis du temps. C'est toi? Si tu veux une goutte de café, pousse tes fesses. Ah, c'est bon. Ça remonte le cœur. Oui, écoute-moi. Si j'avais su que tu étais par terre, tu étais scalpé. Et si j'avais su que tu étais vivant, je ne t'aurais jamais abandonné. Je te le jure. Mais oui, ça va, t'es pas obligé de dire ce que je sais déjà. Voilà, j'étais couché là. Je ne savais que faire de ma carcasse. Les emplumés étaient si occupés à te courir après, ils ont même oublié de prendre mon fusil. Je suis revenu au camp, j'ai vu que tu étais parti, et j'ai filé sans demander mon reste. Il faut plus d'un coup de rasoir pour me fermer la gueule. Ça a sûrement amélioré ton physique. Bah oui, regarde. Un curé. Je devrais faire gaffe au coup de soleil. Vous faites tous et moi nos bleus. Elle a rejoint ses ancêtres. Œil d'aigle lui a fracassé le crâne. Dégueulasse. Corne du diable. C'était une fille bien brave. Tant pis. Dis, t'as enfin trouvé cette vallée? Oui, la vallée où les castors s'entassent par milliers et qui se précipitent sur la berge et se battent pour entrer dans tes pieds. Et qui couine, prends-moi, Bill Tyler, prends-moi. Autant de castors que d'étoiles dans le ciel. Il y a un vieux cheval dehors. Quoi? Il y a un vieux cheval dehors. Tu n'es qu'un esclave pour eux. Ils n'iront pas te traquer. Trouve Tyler. Dis-lui que je l'attends. Cours. Quand je suis arrivé, j'avais brûlé le village, égorgé ventre de fer, les scourges, même les enfants. Je me suis retrouvé entre le marteau et l'enclume. J'avais plus qu'à essayer de trouver refuge au pays des têtes plates. J'ai traversé les collines d'eau chaude. Ouais, t'as les poils de l'ours sur le dos, on peut pas t'enlever ça.
J'ai vu l'enfer dans toute son horreur. Ouais. Petite coquille. Il est troqué contre un cheval-pie. Je l'avais volé d'abord à son papa, bien sûr. Il a tellement de chevaux, le salopard, qu'il n'a pas reconnu le sien quand je lui ai ramené. Elle ne sait parler que son jargon, mais elle peut vous réchauffer la carcasse par les nuits froides. C'est surtout mes mules qui me manquent. Hé, Tyler! Où est Tasco? Oh, je sais. Tu es trop vieux, hein? Une foutue femelle. Des melons bien ronds. Combien tu l'as payé? Hein? Je parie qu'elle te monte bien, non? La ferme, cervelle de merde. J'adore la viande rouge. Je t'ai dit de la fermer. T'es plus sale qu'un étron de porc malade. Tiens, quand tu veux. Je déteste son langage, je déteste ses manières. On se sent un peu perdu dans ces grands espaces. Il t'a fallu 20 ans pour t'en apercevoir? J'ai la dent longue pour autre chose. C'est pas un élan, ça? Oui, ça se voit. Pas de cadeau, tu m'entends? Pas de viande non plus. Alors, fais attention à toi, mon Dieu, il a peut-être la vérole. Non, il n'a pas la vérole. Et ils l'ont tous attrapé dans sa tribu il y a 6 mois de ça, sacrebleu. Bon, et alors? Je suis pur sang fougueux. Je sais qui tu es, alors parle. Qu'est-ce qui s'est passé? Pur sang fougueux chassé. Il est capturé. Tous égorgés. J'ai faim. Oui, tu mangeras dès qu'on t'aura ramené au camp. Comment tu as fui? Moineau bleu. Quoi? Moineau bleu a été pur sang fougueux. Elle a donné cheval. Elle a dit... Quoi? Elle est en vie? Attends. Qu'est-ce qu'il a dit? Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit qu'il avait faim. Ah, Seigneur. Mais dis-lui qu'on n'a pas assez de viande à partager. Bon Dieu, tu vas tout de même pas nourrir tous les ventres creux qui se promènent dans le coin. Ah, Seigneur. Je ne crois pas qu'il mangera beaucoup. Vous l'avez enfin trouvée, votre fameuse vallée? Celle dont le vieux vous a parlé? Elle n'existe pas, Joe. Pareil que Ventre de Fer vous a dit le contraire. Ventre de Fer était un vieillard. Il parlait d'une légende, mais il n'y croyait pas lui-même. Peut-être qu'il a dit la vérité. Vous prenez quelle direction en partant demain? Le nord, par le col de la Ruade. On va piéger le loup du côté de Rivière Paisible. C'est un territoire anglais. Ils seront pas contents quand ils apprendront que tu braconnes sur leur terre. Si les Blackfoot n'ont pas eu Matignas, ça va être un jeu d'enfant d'échapper aux Anglais. C'est du coyote. Tu te souviens la première fois qu'on a vu cette montagne? Avec ses 2 grandes crêtes blanches comme des tétons de femmes. Le pays tout entier était si neuf qu'on avait l'impression d'être les premiers à le découvrir. Tu pouvais chevaucher 1 an dans n'importe quelle direction avec ton fusil. Tu avais la vie facile. Tu ne devais rien à personne. Pourquoi t'as changé d'avis? Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que Moineau Bleu n'est pas morte. Pas plus morte que moi. Alors je dis que tu ne vas pas du côté de Rivière Paisible. Oui, elle est vivante. Ce misérable œil d'aigle a menti.
Il n'y a pas de valet, Henri. C'est pas à ça que je pensais. Et il n'y a pas de saloperie de castor non plus. J'ai cru que tu aurais besoin de moi pour ramener Moineau Bleu, c'est tout. J'ai besoin de personne. Je crois que je n'ai besoin de personne. Œil d'Aigle n'est peut-être pas de cet avis. Peut-être pas. J'essayais de t'aider, mais tu n'es qu'une vieille mule chicaneuse. Je sais. Bonne chance, alors. À toi aussi, Henri. Avance, vieille garde! Eh oui, il faut bien que quelqu'un veille sur toi. Qu'est-ce que tu as fait de ta scourbe? Oh, je l'ai retroqué à son père contre le cheval pique. C'est pas lui que tu montes. Le vieux bougre me l'a revolé. C'était voleur, ces emplués. Oh. Tyler. Je m'attendais pas à te voir par ici. La rivière des vents est loin du col de la Ruade. J'ai changé d'avis, voilà tout. Ouais, je vois. Tu vas où il te plaît. Tu chasses où tu veux. Mais je peux te dire que la vallée, c'est pas ici. Les castors non plus. Non? Alors pourquoi tu es là? Débrouillez-vous tout seul. Et ne restez pas sur mon chemin. Pourquoi? Tu abandonnes ton peuple. J'ai un autre peuple. Je suis ton peuple, moi. Mes frères ne mourront pas tant que je vivrai. Tu ne peux pas partir, Moineau Bleu. Il viendra. Je l'attendrai. Et il mourra. Ça n'était pas là ce matin. 2 ou 3 heures à peu près. 6 ou 7 hommes. Des guerriers. Arrête de m'apprendre mon métier, je le connais. Ils vont trop vite pour des chasseurs. Ils sont pressés, peut-être. Où diable tu crois qu'ils vont? Au catéchisme? Tu devrais retourner au camp, voir ce que font nos 2 parasites. Moi, je vais aller en reconnaissance. S'il n'est pas encore là, ce bougre, c'est qu'il ne viendra plus. Sois patient, je suis parti pour plus longtemps que lui.
Ah, saloperie, je t'ai pris pour un emplumé. Si j'étais un Indien, tu serais déjà mort. Je croyais que tu chassais avec lui. Ah oui? Creuse-lui une tombe. Mon cul, oui? Tu veux tous nous tuer, sans doute. Et tu vas garder les castors pour toi. T'as peut-être tué mon ami. Et tu vas peut-être me tuer, hein? Ce serait une bonne idée, face de rat. Ah, toi-même. Henri, j'ai vu le village. J'étais assez près pour cracher dedans. Moineau bleu est là-bas. Il est presque désert. Les hommes sont sortis sur notre piste. Seuls les vieux et les petits montent la Moineau garde. bleu est là-bas. Bien sûr, qu'elle y est. C'est bon, ça. Et t'as trouvé le moyen de l'enlever? On va au village et on l'enlève. On l'enlève, que ça tentratise, on l'enlève. Le village est au creux de cette vallée. On pénètre dans la vallée par l'est, en nous faufilant par un des canyons. Bon, je sais qu'ils nous surveillent, alors ils vont sûrement cavaler après nous. Cavaler après nous? Non mais tu te touches, c'est pas vrai. Ce type est cinglé. Une fois qu'on a attiré Œil d'Aigle et ses hommes dehors, il suffit de les semer. On rebrousse chemin sur le versant boisé et on entre dans le village comme dans un moulin. Tu veux jouer à col à maillard avec eux? Ces brutes sont des tueurs assoiffés de sang. Avant qu'ils soient prévenus de notre présence dans le village, on sera déjà loin. Hé, réveille-toi, vieux con. La face de rat nous a lâchés, c'est ça? Ouais, et il est parti avec nos bêtes, le salopard. Et dis donc, c'est toi qui les gardais. Qu'est-ce que tu dis? C'était ton tour de garde, sacrebleu. Mon tour? Mon tour, vieille fripouille! C'est vrai, ça, c'est jamais ton tour de garder ces foutus chevaux. Chaque fois qu'on perd ces la foutus chevaux, ferme, c'était allons mon les tour de rattraper. monter la garde, hein? Oh, Joe! Ouais, et le jour où les Comanches ont chouravé les simules du vieux Gabi sur le Bigorne, hein? Réponds! J'étais de garde cette nuit-là. J'étais de garde cette nuit-là? Mon cul! J'étais de garde cette nuit-là. Et au campement, dans la crique noire, quand les Sioux te sont tombés dessus, hein? Tu étais... Regarde. Oh, merde. Il est en train de les amener droit sur nous. Sinistre connard! Ces sauvages ont failli m'avoir. Qu'est-ce que t'as fait de mes canassons? Et qu'est-ce que tu crois? C'est les emplumés qui les ont pris. Alors pourquoi est-ce que tu ramènes ta viande et tous ces sauvages avec toi? Espèce de gros porc! Cervelle de limace! Ouais! Tu vois comment on les a semés? On les a roulés dans la farine. Et personne pour garder le village. Oh, c'est très simple. Tout ce qu'on a à faire, c'est de leur fausser compagnie sur le versant boisé et nous pointer au village pour enlever Moineau bleu. Ouais, comme dans un moulin. Tu as d'autres idées? Ouais, il faudrait peut-être les fixer sur la rivière jusqu'à la nuit, nous tirer et essayer d'arriver au village avant l'aube. Œil d'Aigle va sans doute attendre le matin pour nous tomber dessus. D'ici là, nous serons loin. Qui te dit qu'il ne va pas nous attaquer cette nuit? Les Blackfoot ne se battent jamais la nuit, tu le sais bien. Henri, le Seigneur t'a affligé d'une cervelle d'oiseau. Hé, qu'est-ce qu'on fait? On lui propose un marché? Il nous laisse partir et on lui laisse les chevaux. Tu perdras ton temps et peut-être plus. Mais il veut parlementer. Alors on parlemente. Vas-y si ça te chante. Moi, j'ai rien à lui dire. Il est beaucoup trop loin, tu sais. Je sais, mais j'aime pas sa gueule.
rate pas. Je rate jamais. Dis donc, Henri, tu n'as pas besoin de venir avec moi jusqu'au village. Nous pouvons très bien nous rejoindre Je après. t'ai jamais raconté le jour où les Rapaos me poursuivaient dans un canyon près des Trois Fourches. Non, mais je vais l'entendre, Ficou. Bon, je visitais mes pièces dans le coin. Depuis 3 jours, cette bande de Rapaos me filait le train. Je connaissais le canyon, je me suis dit, je me file d'un côté et je sors de l'autre. L'ennui, c'est qu'il y avait bien une entrée, mais j'arrivais pas à trouver la sortie. Des falaises abruptes de 600 mètres tout autour, et toute une putain de tribu Blackfoot derrière moi, bavant à l'idée de m'écorcher vif. Alors, je me suis terré derrière des rochers. Mais ça servait à rien, ils arrivaient comme des mouches. Toute la nation sioux sur les reins. J'avais plus un grain de poudre. Ah, j'étais pas frais, je te jure. Tu as dit que c'était des Rapaos. Pas des Rapaos, des ponies. Bon, alors, qu'est-ce que tu as fait? Tu as été tué. Bien sûr. Dis donc, tu as vu ce qui est devenu Œil d'Aigle après la mort de l'Acadien? Non. Soit, tu te fais trop vieux pour ce genre de bagarre. Tu perds ton souffle. T'appelles ça une bagarre? Il fallait que quelqu'un veille sur toi, je te l'avais dit. Reste tranquille. Reste couché. Repose-toi un instant. Je vais te sortir de là. Oh, mon cul, oui. Je vais crever. Tête de pioche! Enfin. On a beaucoup chassé, toi et moi. Tout un continent s'offrait à nous. Eh ben, on l'a pris, nom de Dieu, il est à nous. Oui, on était peinards à cette époque. Vous devez partir vite et loin, Moineau Bleu et toi. Aller sur les hauts plateaux, c'est sans danger. C'est un coin que l'Indien n'aime pas. Tu peux garder ma mule. Tais-toi, t'en as pas de mule. Et arrête tes conneries, merde. Oh, je saigne comme un gorille, je ferai ce que je voudrais autant qu'il me plaira. Écoute, espèce de sale hypocrite, tu vas me dire la vérité. Cette vallée dans la montagne, toi et Moineau Bleu, vous l'avez trouvée. Elle est bien là-haut, non? Elle existe. Oui, elle existe. Oui, elle est bien là. Une vallée remplie de castors, premier choix. On pourra y vivre tranquille le restant de nos jours. Il y en a autant que les étoiles dans le ciel. Oui. Il couinait. Prends-moi. Prends-moi. Oui, comme dans les grandes années. Avant l'arrivée des marchands. Ah, sacré bon Dieu. Va au diable, mon pauvre vieux.